Assalamualaikum teman-teman semua, balik lagi. Uni akan berbagi satu resep yang simpel dengan menggunakan daging sapi. Jadi langsung aja ke cara membuatnya Selamat menonton, happy cooking. Di sini yang Uni butuhkan yaitu kurang lebih 250 gram daging sapi. Nanti teman-teman bisa potong dendeng tipis-tipis. Lalu di sini juga ini diperlukan yaitu jahe kurang lebih 3-4 uh, cm nanti digeprek, lalu juga dua lembar daun salam. Semuanya kita masukin ke dalam wajan, lalu nanti teman-teman bisa beri air. Kurang lebih yang Uni pakai ini 1 liter air. Jadi bisa dikira-kira aja tergantung banyak uh, daging yang teman-teman gunakan. Setelah itu nanti teman-teman tutup, dan ini kita rebus hingga airnya menyusut. Nah kalau udah menyusut nanti teman-teman uh, bisa angkat matikan apinya. Nah di sini jahenya teman-teman boleh diiris atau digeprek jadi nggak harus digeprek juga di sini. Nanti setelah kita angkat begini teman-teman biarkan sedikit anget dulu nanti biar kita bisa gampang megangnya. Setelah itu nanti siapkan uh, batu apa ulkan. Setelah itu teman-teman bisa geprek, tapi gepreknya jangan terlalu keras. Yang penting sa sampai seratnya semua terkena. Jadi seperti di tayangan ini bentuknya jadi lebih pipih dan ini bikin nanti dagingnya tidak alot dan keras. Nah, kalau udah semua teman-teman geprek, lalu ini kita sisihkan dulu sebentar. Dan kemudian teman-teman siapkan 4 siung bawang putih yang berkulit yang udah dicuci bersih. Lalu teman-teman bisa geprek nanti bagian kulit dan juga dalamnya itu uh, pecah. Seterusnya nanti kalau udah semua, teman-teman bisa sisihkan dulu untuk bawang putih yang dikeprak ini. Lanjut setelah ini siapkan kurang lebih yang dipakai pakai 4 siung bawang putih ini lumayan agak besar. Jadi kalau kecil boleh pakai 5 siung. Lalu di sini teman-teman tambahkan garam kurang lebih 1 sendok teh dan kita akan haluskan ini. Sebenarnya untuk bumbu ini bisa menyesuaikan dengan selera masing-masing, tapi ini yang versi simple aja bumbunya tapi enak. Nah, kalau udah dihaluskan seperti ini nggak perlu sampai halus banget. Kita tambahkan juga di sini yang punya ketumbar utuh itu jauh lebih baik cuma ini enggak punya jadi ini tambahkan ketumbar bubuk dan ini ketumbar bubuknya wangi juga dan enak untuk oh, goreng yang kita goreng goreng kurang lebih oh, yang ini pakai antara 1 sampai 2 sendok makan ini kalau ketumbarnya banyak, banyak sebenarnya enak juga jadi takarannya selera masing-masing aja untuk ketumbarnya nanti teman-teman ulek bersama bumbu tadi. Jika kurang nanti teman-teman bisa tambahkan lagi ketumbarnya. Cuma dua bahan ini aja kalau kalau ini, ini yang versi simpel ya, tapi tetap enak rasa dendengnya. Lanjut setelah itu, kita tambahkan dendeng yang udah kita geprek tadi ke bumbu yang kita ulek tadi. Nanti baluri dengan Bumbu semua bagian oh, daging dendengnya. Nanti jika terlalu oh, kering dirasa teman-teman boleh tambahkan aja sedikit air agar nanti bumbunya gampang meresap ke dalam oh, daging dendengnya. Nanti semua setelah teman-teman baluri semua ini nanti kita akan oh, sisihkan dulu, biarkan kurang lebih 10 menit biarkan bumbunya meresap agar nanti pas kita makan ada rasa-rasa dari bawang putih dan juga ketumbarnya lanjut setelah itu siapkan yang ini pakai ini kurang lebih beratnya 40 gram cabai rawit setan jadi boleh pakai berapa aja lalu 4 siung bawang putih ukurannya sedang dan ditambah tambah setengah sendok teh aja garam di sini lalu juga oh, uh, gula pasirnya nggak nyampe setengah sendok teh, cuma kurang lebih 1 8 sendok teh. Kalau ini rasanya itu eh, buat gulanya itu enggak terlalu berasa, jadi cuma sedikit aja. Kalau patokannya ini rasanya itu bawang putihnya berasa, jadi tapi ini selera ya. Enaknya itu bawang putihnya berasa, jadi bisa dikira-kira. Lalu kalau udah tambahkan juga di sini dua lembar daun jeruk bagi yang suka atau yang punya daun jeruk kalau enggak tanpa daun jeruk pun ini udah enak selanjutnya kalau udah kita sisihkan bumbunya lanjut setelah itu iris bawang merah kurang lebih yang ini pakai ini 15 sampai 20 gram nanti kalau udah sisihkan dulu bawang merah yang telah diiris dan selanjutnya kita akan menggoreng daging dan juga bawang putih yang kita geprek tadi sebelumnya panaskan dulu minyak secukupnya aja nanti teman-teman bisa goreng nanti ini cukup teman-teman balik sekali aja kita menggorengnya tidak sampai uh, kering karena kalau dendeng ini jenisnya dendeng lambok jadi sebentar aja yang penting bagian luarnya itu berubah warna jadi, kalau goreng rendeng itu jangan nanggung-nanggung agar nanti tidak alot. Kalau udah, nanti teman-teman bisa angkat dagingnya. Kalau masih ada sisa, nanti dagingnya teman-teman uh, bisa goreng selanjutnya. Dan juga, nanti kalau bawang putihnya udah matang, dirasa udah cukup, teman-teman bisa angkat juga di sini. Ini bawang putih boleh pakai, boleh enggak ya? Cuman buat apa ya, selera masing-masing aja ini. Kalau udah setelah itu kita akan tumis bawang merahnya. Nanti gunakan minyak yang sama aja tapi nanti disaring dulu. Nanti kalau dirasa kurang, teman-teman boleh tambahkan minyak lagi. Nah, kita menggorengnya tidak sampai kering banget tapi ini selera juga. Uni seperti yang ditayangkan ini aja yang penting udah wangi, berubah warna, lalu Uni tuangkan ke dalam cabai yang kita ulek tadi sama minyaknya. Nanti semuanya teman-teman bisa aduk. Dan ini boleh juga kalau yang suka pakai tomat silakan tambahkan juga tomat di sini. Tapi kalau ini lebih suka tanpa tomat untuk sambalnya ini. Nah, kalau udah rata semua dan udah koreksi rasa juga, garamnya udah pas dan gulanya dirasa juga udah cukup, teman-teman bisa Tambahkan dendeng yang kita goreng Lalu teng eh, tinggal dibaluri aja dengan oh, sambelnya Dan kurang lebih nanti hasilnya seperti ini Langsung dimakan pakai nasi anget Tambahin telur dadar itu makin enak rasanya Nah selamat mencoba di rumah Semoga bermanfaat Terima kasih buat teman-teman yang telah menonton Jangan lupa subscribe dan like juga video ini Sampai jumpa lagi di resep berikutnya. Assalamualaikum.